Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel aku, Niki. Di video kali ini aku mau share ke kalian tentang gimana sih caranya ngedownload background atau sound effect yang pasti aman dan bebas copyright. Nah, kalau misalnya kalian penasaran, stay tune terus ya. Sebelum ke videonya, jangan lupa untuk bantu aku ya dengan memencet tombol like, komen di bawah, and di subscribe ya teman-teman ya, dan di share juga ke seluruh sosial media yang kalian punya. Jangan lupa. Yuk kita mulai. Nah, yang pertama kita buka Google Chrome dulu, diklik. Nah, kalau misalkan kalian udah login, pasti bakal masuk langsung ke dashboard channel ini ya. Tapi kalau misalkan kalian belum login, itu kalian harus login dulu. Dan nanti kalau misalkan udah masuk ke beranda Google-nya atau Chrome-nya, itu nanti kalian klik aja atau tulis aja YouTube Studio ya, atau YouTube Dashboard. Nanti bakal masuk kayak gini ke berandanya. Nah, kalau misalnya udah, kalian lihat di pojok kiri yang ada kotak-kotak di sana. Nah, itu kalian tinggal klik aja untuk yang paling bawah yang ada tanda note-nya ya. Diklik aja. Yang ini. Nah, ini dia. Ini tuh background atau sound effect yang YouTube sediakan, yang pastinya nggak bakal kena copyright teman-teman. Nah, di sini tuh kurang lebih ada 1296, banyak banget kan. Nah, ini tuh kalian bisa gunain sesuka hati kalian dan sesuka kalian aja. Misalkan mau masukin 1, 2 atau misalkan 50 atau semuanya mungkin. Nah, itu juga bisa. Nah, aku bakal contohin aja untuk suaranya satu-satu ya. Misalkan ini. Oke, yang ini udah. Coba ke yang ini ya. Ke yang Vishnu. Nah, di sini juga ada durasinya. Kalau misalkan kalian mau download, itu juga bisa ya teman-teman ya. Nanti itu ada di baca ditambahkan, dan di sana tuh ada bacaan download. Nah, kalian tinggal diklik aja. Misalnya kayak gini. Nah, itu langsung ngedownload sendiri ya teman-teman ya. Nah, ini sudah di-download ya teman-teman. Jadi kalian bisa gunain semau kalian nanti untuk di KineMaster-nya. Kayak gitu. Dan di sini juga kalian bisa download untuk yang efek suaranya ya teman-teman ya. Di sini di pinggirnya. Nah, di sini tuh banyak banget, dan ini untuk sound efeknya itu ada 455, dan ini juga gratis dan gampang banget, dan juga ini tuh kalian bisa download semuanya. Aku contohin ya. Oke, satu lagi. Nah, untuk cara downloadnya sama ya teman-teman ya. Tinggal di download aja yang ada bacaan downloadnya. Nanti bakal masuk langsung untuk bisa dijadikan sound effect kalau misalkan kalian mau buat video di KineMaster kayak gitu. Gampang banget kan? Nah, itu dia cara mendownload background atau sound effect yang gratis, banyak, dan yang pasti aman nih dari copyright. Nah, kalau misalnya kalian suka, jangan lupa untuk pencet tombol like-nya, komen di bawah, and di subscribe ya teman-teman ya, dan di share juga ke seluruh sosial media yang kalian punya. Jangan lupa. Dan bantu aku ya untuk mencapai 1000 subscriber dan 4000 jam tayang dalam bulan-bulan ini. Terima kasih. See you on my next video. Bye.